Agoo! Hey, Agbeshi. Bɛ ya mrɔntsɔ nɛkɛ, okwɛ live yɛ Go TV lɛ nɔ. Okwɛ live yɛ Go TV lɛ nɔ, bɛ Nii Ga. Nii Ga. Nɔ wɔyɛ. Nii Ga nishwamɔ mli nɔ wɔyɛ. Mana akɛ ŋmɛnɛ nishwamɔ efee nɔ ko kwraa, tsakemɔ agbo bibai. Okwɛ mɛi ni bua shi yɛ biɛ nɛɛ. Okwɛ mɛi ni bua shi yɛ biɛ nɛɛ kɛ mɛi ni yɔɔ nishwamɔ yɔɔ, obaana akɛ afi nɛɛ Nii Ga nishwamɔ efee srɔto kwraa. Wɔyɛ Ga Mashi, Ga Mashi ŋmɛnɛ amɛgba kɔ, abaakpiti ashwa, abaakpiti ashwa. Kɛjɛ nɛɛ biɛ, ashwa ekome, ashwa ekome, ashwa ekome. Shi amralo nɛɛ lɛ, nɔ ni nyɛkwɛɔ nɛɛ, eji Ga Maŋtsɛ Nii Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ nɔ, enishwamɔ, enishwamɔ ji nɔ ni nyɛkwɛɔ amralo nɛɛ. Lɔ ko baakwɛ live yɛ Go TV nɔ bianɛ. Nii Ga, Nii Ga diɛŋtsɛ ni shwaa nii yɛ, Nii Ga diɛŋtsɛ ni shwaa nii. Nii Ga diɛŋtsɛ ni shwaa nii. Nii Ga diɛŋtsɛ ni shwaa nii. From here, it's coming this way, so because Abo, bo ya inside. Ona bo amɛhiɛ gbo, bo. He say e bed, he say e bed, no thing no fail. The time is coming, say e dey come. That time, let these people dey come. I talk am say Aputi. He come early morning, say e dey come, he say e go there. You know the time he left here? He left here 4 years. He left here 4 years. Go back to there. Asɛm a me ne wo bɛdi a, yɛko a me ne wo bɛko a, me ne wo bɛsa, abra, me ne wo bɛsa, me ne wo bɛdi. Ɛmma wo werɛ mfi o. Ɛmma wo werɛ mfi o. Asɛm a me ne wo bɛdi a, yɛko a me ne wo bɛko a. Asɛm a me ne wo bɛdi a, yɛko a me ne wo bɛko a. Me ne wo bɛsa, abra, me ne wo bɛsa, me ne wo bɛdi. Yɛna wo na yɛte o. Ɛmma wo werɛ mfi o. Afra, woyɛ ɔgya, akɔfa nsuo. Sɛ yɛko yɛ Afra, woyɛ ɔgya, yɛkɔ dom ano. Ɛmma wo werɛ mfi o.